Bueno, en este video les quiero enseñar una reparación que acabo de realizar. ¿Sí? Me ingresó este joystick, que como ustedes verán es un control de lo que es Xbox One, ¿sí? Serie X. Por ende lo que tiene roto es uno de los botones del bumper, ¿sí? Que al apretarlo no se, no se activa, ¿sí? Yo ya lo desarmé, ya lo reparé, pero bueno, luego de desarmarlo y repararlo, lo que pude ver es que, si ustedes se van a dar cuenta que bueno, acá tiene un pequeño refuerzo, es un alambre. Una de estas patitas del bumper se había roto, se había cortado, ¿sí? Ahora en Argentina, con el tema de precios, dólares y demás, hay repuestos que están en falta, ¿sí? Este es uno de ellos. Además de donde lo consigo, no está cerca de mi localidad, entonces está en falta, ¿sí? ¿Cuál fue la solución que yo le encontré? Un alambre, como ustedes verán acá, ¿sí? Calentarlo lo más que se pueda e ingresarlo en el plástico, ¿sí? De esa manera lo que hace es tomar la función del plástico que se había cortado, que estaba acá, ¿sí? Y colocarlo ahí. Entonces ahora lo que yo hago, una vez realizado eso, el control se arma, ¿sí? Se vuelve a poner el bumper como corresponde, con su trabita en los dos costados, ¿sí? Y no sé si ustedes, pero yo ahí siento como, al igual que este, se logra apretar. Bueno, y no queda más que eh, armar el control, ¿no? Y entregarlo, y bueno, ahí está. Entregarlo, ¿no? Y obviamente por estos tipos de arreglos yo ofrezco garantías y demás. Si se logra volver a deteriorar rápido, ya directamente se cambia la pieza, pero esperemos que en ese trayecto vuelvan a ingresar los repuestos, porque ahora estamos en un momento complicado. Gracias y espero que les sirva.